Feria secunda infra hebdomada mundecim amperanum. Salvete fratres et sorores, sum Nelson Medina ordinis predicatorum, ec es lexio sancti evangelii, secundum Mateum. In illo tempore, dixi diesus discipuli suis, audistis cui adictum est, oculum pro oculo et dentem pro dente, ego autem dico vobis, ego autem dico vobis, non resistere malo se sicuiste quiste percusere in dexte la maxilla tua preveili et alteram et ei qui vulte cum iudicium contendere et tunicam tuam tollere remite ei et palium et qui cumque te angariaverit de mille passus vade cum illo duo qui petit a te da ei et volenti mutuari a te ne avertaris Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos, habéis oído que se dijo ojo por ojo, diente por diente. Yo en cambio os digo, no hagáis frente al que os agravia. Al contrario, si uno te abofetea en la mejilla derecha, preséntale la otra. Al que quiera ponerte pleito para quitarte la túnica, dale también la capa. A quien te requiera para caminar una milla, acompáñale dos. A quien te pide, dale. Y al que te pide prestado, no lo rehuyas. Palabra del Señor. Ecúsa <laughs> te jotí errete. Ozalmón anti zalmú, odonta anti odontos. Ego del egojimín me antistena y toponero. Αλλ' χωστισσέ ραπίτσαι εις τεν δεξιάν σιαγώνα σου, στρέψον αυτο καί τεν άλλην, Καί το θέλον τίσο η κριθένα η καί τον χίττον σου λαβέιν, αφές αυτο καί το χυμάτιον. Καί χωστισσέ αγκαρέουσε η μίλιον γεν, χύπαγε με τα ουτού δύο. Το αϊτουν τίσε δος, καί τον θέλοντα από σου δανείσας ταϊ, με αποστραφές. Hoc Logos tu curio. Dominus voscum. Benedicat vos omnipotens Deus. Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Jesus Christus.